Joshua bung 3. Israelte Jordan lui kânna. Zingkâl ma tak in Joshua a tho a, Israelte zosia chu tawh Shittim ah kipat in a kitawldok tau a, Jordan lui a gâlkai masang un a giak tau a. Ni thum a tin phat in mipuitute chun mipi lak ah vâk vêl tau a. Mipite chun, Levi dan ah thiampute'n Lalpa la Pathian uh thuthung thingkuang a zawn uh la mu phat ua leh, la giakmun chiat ua la kipatdaw diu ahi, ama chu zui ngal un. Zia lampi chu zui kha lo lai la hi ziak un, la chiana ding uh lampi la hiat theina ding un, ahinla, amau tawh la kikâl un tong 2000 a kikâk ahi zing ding ahi. Zia sâng a nai zaw ah chun la zui lo diu ahi, ti'n thu a piau a. Chuleh, Joshua'n mipite kiang ah chun, Kisuthiangtho un, zing leh Lalpa'n la lak un thilmak hun bawl ding ahi ngal a, a tia. Joshua'n thiampute kiang in, Thuthung thingkuang chu zawn unla, mipite malam ah la chia diu ahi, ti'n a hil a. Tichun, thuthung thingkuang chu a zawn ua, mipite malam ah chun a chia tau a. Lalpa'n Joshua kiang in, Mosi ka umpi gual tho ah khan nang le hung umpi ding ka hi, ti la hiat theina dingin, tuni hin Israelte zosia mitmu in hun chawihoi pan ding ka hi tai. Thuthung thingkuang zawn thiampute chu Jordan lui kam ah a tun phat ua leh, Jordan lui lai tak ah chun la din ding uh ahi, ti'n thu la piak ding ahi, ti'n a gen a. Joshua'n Israelte kiang in, Hung nai unla, Lalpa la Pathian uh thugen hung ngai un, ti'n a gen a. Joshua chun, Zia gual ah hin Pathian hing chu la lak ua a um ngei ahi nai ti hethei inlau. Mat theilo in la masang un Kanaan mite, Hit mite, Hiv mite, Periz mite, Girgas mite, Amor mite leh Jebus mite chu nawdaw piak intin, lei chung pumpi ah Lalpa thuthung thingkuang chun la mau in Jordan lui gâl a kai hi. Ziaziakchun, tuni hin, tu'hin Israel phung tin ah kipat mi pakhat chiat 12 têl un, lei chung zosia ah Lalpa thuthung thingkuang zawn thiampute keng in Jordan lui tui a chotkhâk phat leh, Jordan lui tui sak lam ah kipat hung luang suk chu tan intin, dingdet in kisia vum ziang ta'n a, a tia. Chuleh, mipite chu Jordan lui gâlkai ding ah a puanbûk chiat ua kipat a kipatdaw lai un thuthung thingkuang zawn thiampute chu mipite âng in a chiau a. Pawltâk hun hileh Jordan lui chu a kam dim ah tui luang sek ahi. Thuthung thingkuang zawnte chu Jordan lui ah hung tun ua, thuthung thingkuang zawn thiampute keng in lui gei ah tui a chot phat un, sak lam ah kipat tui hung luang suk chu a chawl ta'n, a sak lam deu tak ah Zarethan kiang ah Adam khawpi kiang ah chun a bêm in a ding ta mai a. Chuleh, Araba tuipi, tuipi thi lam ah luang suk chu a kang tan tai. Tichun, mipite chu Jeriko khua zawn ah chun a gâlkai tau a. Israel mipi zosia'n lei hul ah a chia a, a leng ua Jordan lui gâlkai masang siau chu Lalpa thuthung thingkuang zawn thiampute chu Jordan lui lai tak in lei hul ah chun a dingdet tau a. Lalpa'n Bible châng simteu chan chiat a ding malsawmpiak hen la.